Bon apremidi, bann kamarad. Donk, set apremidi, mo ena leplezir resevwar Rajen Valayden, ki enn zournalis, enn, kouma pou dir sa, ti donn so lopinion sur beaucoup de choses. Donk, enn observater tre avize, tre fin sur la politik. Insignifiant, entre autres. Donk, kouma nou tou. Donk, nou pou koz zordi lor enn lot parti nou konstitision, nou pou koz lor finansman parti politik. Donk, se tout enn seri de deba, de diskision, de konversasion ki nou demare depi yer. E yer, nou ti koz avek Richard Rault lor lakoripsion e ki manier li lie avek nou konstitision, sirtou ki bizin fer. Ok? Donk, dan sa period konfinnman ki nou ete aktielman, nou kone lane dernier, ti ena fet, ti ena fet dan lakaz minister de la sante, ti ena fet dan STC, ena boukou kiksoz inn sorti apre, swit a bann anket zidisier, ki manier, ba, kan bann Kistnen Papers inn sorti, kan lekip avoka ki pe travay lor la, lead par Rama Valayden, ba, finalman, nou trouve ki ena boukou de soz lie a lakoripsion, lie a bann diferan, ale, mefe, si nou dir li koumsa, ki konsern finansman parti politik, ki zame ti pou kone si enn madam ki'nn perdi so mari, inn gagn kouraz al delavan. Pa ti pou kone, pena ki vinn sorti. Donk, ena bann lanket ankour, nou gete ki manier lakour fer so travay, ena bann petision elektoral. Donk, nou pou koz tousala, ek nou pou koz pitay, parey-sa, marday, koripsion legalize ki ena dan Moris, ki manier zafer la deroule. Rajen pou amenn so blok, mo pou amenn mo blok. Nou pou fer enn ti konversasion ansam. Rajen, mersi boukou pou aksepte mo invitasion. Mersi a twa, Dave. Ouais, mersi a twa. Ofet, mo finn swiv yer sa konversasion avek Richard Rault. Donk, enn size tre interesan. E le tem dozordi, li etrwatman lie avek diskision yer. E mwa, sa, seki sa konversasion la, li tous le plis de personn posib e ki dimoun, e sirtou ki Morisien pran konsians. Bien sir, bien sir. E zot pa res pena lopinion. Wi, wi. Vas-y. Wi. Ofet, mo panse ki sa size la, finn ena boukou de deba resaman kan ti pe koz bann reform elektoral e sirtou enn de bann laspe de reform elektoral ki tous a finansman bann parti politik. Li finn figir dan bann manifes, dan bann lintansion de bann parti tradisionel e osi bann lezot parti de gos. Me mo panse ki pou lakonpreansion de tou bann dimoun, nou bizin konpran, nou bizin sey konpran omwin kouma bann eleksion fer. Nou pa bizin al tro lontan, nou pran li apartir 83, 87 pou vini. E konbien bann eleksion vremem koute? Kifer bann dimoun, kifer bizin finansman? Parski mo rapel, 100% Sitwayin ti al dan eleksion dernie fwa, e zot kone exakteman konbien kas bizin normalman, se lamone kosion, si enn dimoun anvi kandida, lozikman, li bizin ena omwin so lamone kosion pou li al koze, e li pa bizin par de santenn de milion, vwar de miliar pou rant dan eleksion. Donk, le poukwa de sa finansman la, kouma li fer, e kas la kot sorti, e kouma, seki nou apel dan le zargon morisien, ki sa bal rann zariko ki deroule dan finansman parti politik. Ki manier kas la servi? Wi, kouma kas la servi e eski vremem li finans bann parti politik? Sa, se enn kestion ki nou pou esey reponn. Dabor, mo koumans, mwa, letan dan mo parkour de zournalis d'investigasion e dan le metie ki mo finn fer pandan, okour sa dernie deseni la, e mem avan, parski nou deza dan enn konsians politik, nou interes nou a la soz politik, nou obzerve. E mo remont avek bann konversasion ki mo'nn gagne avek bann dimoun ki ti a so dan bann parti, ki aktif dan bann parti la. Seki mo konpran, se ki ena enn gran tournir ki pran apartir 1987. right? Nou ena lepizod de Amsterdam Boys ki fraziliz enn gouvernman ki pe rant dan enn eleksion. E sa eleksion la, finn ena enn tandans ki etabli an 83, hein, finn ena bann presion extern de bann pei ami, ant gime, ki finn la, ki finn sakenn soutenir, finn ena bann kalifikatif, finn tret enn sertin parti de bann pro-kominis ki, kouma dir, bizin pa les zot pran pouvwar. Donk, finn ena enn seri bann lobi, lobi lokal, lobi internasional, ki finn azir, e ki dir lobi, dir osi soutien, e ki dir soutien, se tre souvan finansie. 87, eleksion 87, se enn de bann eleksion pli bizar ki finn ena dan listwar, e inn amenn enn rezilta ki ziska ler, boukou bann kamarad militan du MMM, bann vre militan, mo pe dir la, hein, ki fer zot doute, ena pa mal de bann rimer, pa mal de bann zistwar, bann anekdot ki rakonte, me dan bann mœurs, dan bann fason fer kanpagn, dan sa, nou finn instor sertin bann pratik, se la kot nou koumans koz lakoripsion de bann elekter. Kan mo dir koripsion, se ki dir koumans partaz bann kiksoz, partaz lamone, partaz bann kiksoz, tou bann prodwi, servi laparey Leta pou kapav inflians eleksion. E se la kot, Wi, nou perdi twa enn ti moman. Wi, wi, wi. Internet pe lag parti kot twa laba. Ale, vas-y. Mo espere Maharaja fer enn... Ale, ale, carry on. Donk, se sa lepok la kot nou koumans trouv sertin bann pratik ki koumans pran lanpler e nou finn gagn enn evennman tre, tre, kot nou kapav analiz vremem linflians larzan dan enn eleksion, se eleksion parsiel 89. Akot Ivan Collendavelloo demisione swit a zafer ki nou apel Sol Kerzner, isi paspor Sol Kerzner, e nou pa konpran kifer li fer li, ki Sol Kerzner reprezante pou Collendavelloo, e Sol Kerzner se le group Sun e le MMM a lepok. E nou rant dan enn eleksion kot Ivan kont Cyril Cluré. E la, seki interesan, bon, zame avan finn ena deversman resours dan enn sel sirkonskripsion kouma 1984, eleksion parsiel la. Nou kapav imazine ki focus lor enn sel sirkonskripsion, Anerood Jugnauth bizin gagn sa eleksion la. MMM pe zet so pwa, MMM pe zet so pwa dan sa batay la. E la, nou gagn enn eleksion tre sere, ki Ivan Collendavelloo perdi par 351 vwa, se 15 324 kont 15 675 ki Cyril Cluré gagne. E sa, se enn eleksion kot finn partaz bal lafarinn, bal diri, lamone, sak plastik avek lerb, konpran seki konpran, hein? Tousala finn ena dan enn eleksion. Rekritman bann dimoun, boukou, boukou, boukou kiksoz finn deroule dan sa eleksion la, e sa finn enn lot tournan dan bann pratik elektoral. Right. E enn lot zafer, kan nou koz finansman parti politik, nou ena tandans koz zis bann gro parti. Nou panse zis bann gro parti. Me sa eleksion la, ena enn zafer interesan osi. Kouma mo dir, ladiferans ant Ivan ek Cyril Cluré, se 351. Me ena enn trwaziem parti, enn ti parti, ki le Comité d'Action Musulman, reprezante par Arun Deobas a lepok la, li kandida, li amenn 700 vwa. E la, se enn lot pratik ankor ki koumanse a Moris. Dayer, nou trouv sa an eleksion 2019, kot sertin bann gro parti finans bann ti parti ou kre bann parti, finans zot kareman, ou bann bayer de fon de sa bann gro parti la, zot mem ki met an plas bann striktir, ki al konteste eleksion pou diviz zot. E zot bien pozisionn sertin bann kandida, sertin bann striktir la, par exanp, dan bann rezion irbenn. Mo trouv sa, eleksion 2019, right, kan mo get travay finn fer, dayer nou finn gagn plizier bann temwagnaz ki vini par laswit, de asosiasion Marye Pike, ki finanse par Jean-Michel Bhishim, par SMS Mariage, ki zot finn fer, e toudenkou la, ou pa trouv zot. Se zis pandan, zis avan eleksion, pandan eleksion, ki finn enn buzz, finn lot terin, finn okip partou, right? Kre enn tansion, diviz vot, apre disparet. Sa osi, se li fer avek bann gro mwayin, gro, gro mwayin. Donk, kan nou koz finansman parti politik, se pa neseserman larzan ki pe pran, pe al donn enn parti politik. Lot zafer, se, eski kas la donn bann parti politik? Ena enn size ki tre souvan, Dave, ou finn aborde dan bann diskision, se le problem de leadership ki pena renouvelman. Me nou poz nou lakestion, enn de bann rezon ki fer pena renouvelman, se parski, bon, bien, sak parti ena trezorie, me le vre dimoun ki detenir lakle di kof, se le lider di parti. Se akoz sa ki dan boukou parti, zot indeboulonab. Parski tou kas, kontak avek bayer de fon, se zot. Kontak avek tou sa bann, e boukou bann larzan ki done, pa neseserman al dan parti. Si mo dir koumsa ki, mo rapel, mo ti dir sa an 2014, ki li ti kout plis ki 1 miliar, ena dimoun ti pe dir non, pe fabile. Me ena boukou bann lezot obzervater ki dir ki eleksion 2019, li kout lao 1.5 miliar. Kan nou mazinn nou, dan tou sa sirkonskripsion la, e li make sense. Li make sense. Sa mem Ivan Collendavelloo ki gagn bate an 89, mwa, mo get li an 2019, mo get le mwayin ki le ML finn mete lor terin, me, get sa, mo pa'nn al mem lekol ki Ravi Rutnah kanmem. Mo konn konte, mo kone konbien sa bann mwayin ki mete la, konbien li vo. E la, zot zwe lor sa fine line ki vinn dir, non, le kandida, li, li finn respekte le guidelines, se le parti ki mete. Ena boukou, boukou fason, boukou, boukou deba pe fer otour bann lalwa ki bizin introdir. Me ena boukou pei, Lafrans, par exanp, ki ena enn matirite extraordiner antan ki repiblik. Li ena bann institision ki fonksione, li finn amenn plizier lalwa depi 88, li mem. Dernie amannman ki fer, se an 2017, right, lor redor le blazon de la politik. Donk, met enn seri bann regleman, me pa pou sa ki nou mem ena enn sitiasion kot, nou pa bliye, Sarkozy ti al rod kas ar Kadhafi pou finans eleksion. Kan nou get bann revelasion ki fer par Ziad Takieddine, mo interromp twa 2 segonn. Donk, pou nou bann kamarad internot ki pe swiv nou, pou ena de trwa kestion ki pou paret lor live, ok, bann kestion sinp. Donk, ale, mo pas, par exanp, enn premie kestion aktielman. Donk, ki pou pase, e zot kapav reponn lor live, ziska ki ena enn deziem kestion ki paret. Donk la, ena enn premie kestion ki nou poz zot. Dapre zot, eski model finansman aktiel par le prive, li korek? Donk, petet li bon nou fer enn ti rapel imedia. Donk, bann parti politik a Moris, zot finanse esansielman par le sekter prive, bann well-wishers, bann manm, et cetera, pou zot fer eleksion. Ok, me pou revinn a seki to pe dir, Rajen, razout li, se dapre lalwa o nivo Representation of People Act, o nivo ESC, enn kandida dan enn eleksion zeneral, li bizin, li kapav depans enn maximum de 150 000 roupi si li enn kandida o non d'enn parti. Ok? Le kandida, li, li bizin deklar apre eleksion, fer enn affidavit, konbien li depanse. Bon, mwa, mo kapav dir, apre eleksion 2019, mo depans 39 000 e de brouet, ki mo'nn deklare o nivo ESC. Me enn parti politik, pena okenn kont a rann. Pa bizin deklar nanye. Enn kandida kapav dir li depans 150 000, 149 000 ou seki li anvi. Parti la kapav vinn depans 10 milion, li pa enn problem. Donk, sa se enn premie kestion ki pe pase. Donk, mo les zot bann kamarad reponn lor la. Apre, nou pas lor enn deziem kestion. Dapre zot, eski model finansman aktiel par le prive li korek? Pou mwa, se lasours de la koripsion legalize, period fiesta ki ena dan period eleksion. Mo les twa kontigne, Rajen. Bon, kan nou koz finansman parti politik, nou poz nou lakestion, kifer zot finanse? Mo pa krwar ki tou sa bann gran dimoun ki ena la, e zot mank travay, zot ena kas anplis, oubien zot kontan misie X, Y, Z, ki zot al leve, zot al donn kas, right? Ena de zafer. Enn, par lintere, deziem, par freyer. Right? Par lintere kifer, parski tou konpagni prive, li pa fonksionn dan vacuum, li size a bann regleman, ena bann proze ki pe vini, ena bann proze ki bizin fer bann ti twisting par isi, par la, bizin amenn nouvo lalwa, bizin reamenn enn ankadreman, right? Li pe bizin later, li pe bizin exante enn EIA. Donk, enn seri bann kiksoz, ena enn shopping list ki li bizin, li vini, li pe get ki gouvernman ki pou fonksionn dan so lintere, e bien souvan, sa bann gro finansie ki nou dir la, se bann finansie ki donn de kote, ou trwa kote, ou kat kote. Right? E kifer zot done pou lasinp rezon, parski pou kapav sovgard zot lintere. Right? E enn lot kalite osi, seki inn arive, mo trouve depi 2014, depi zour rezilta eleksion 2014. Dayer, ena enn CEO enn konpagni dan top 25 dan sa pei la, ki dir mwa, nou ranplas lakoripsion par lextorsion. Setadir, zordi nou done par freyer. Si pa done, maler. Right? Mo finn ena, okour mo travay, mo finn fer lantretien de Dawood Rawat an 2016. Dayer, ti fini fer enn temwagnaz lor ION News alepok avek Arvind Bhujun, kot li ti explik sertenn bann zafer kifer li bizin finanse, kifer li finanse. E mo finn al inpe plis an profonder dan mo bann kestion, ena enn parti ki mo finn pibliye, ena enn deziem parti ki biento mo pou release, right? E sa mo ena li an record. Kot li explik mwa, dan ki sirkonstans li donn 10 milion, right, a enn parti politik, an lokirans le MMM. Right? Kouma sa arm twisting la fer? E sa bann explikasion, sa pattern la, ki finn permet mwa konpran sertenn bann zafer dan lafer Saint-Louis, dayer lartik ki mo ekrir, e kot mo afirme kareman ki Paul Bérenger ena kiksoz a fer avek sa, e ki li bizin size enn lanket. Mo gagn konfirmasion ki, bon, dayer, ena enn kestion lor parlman, ki fer sertenn bann alegasion. Kone Paul Bérenger, enn spesialis pou hit and run. Right. Toutlong so karyer, li finn fer sa. Li vini, li soulev enn kestion, li ale, li koz, li dir, li pe swiv, nou pe vey sa bien, me zame, zame li rant an profonder lor enn size, sof lor bann proze enerzetik ki, mo admet, lor la toultan li bien koeran e konsistan, li finn sistematikman koz sa bann proze enerzetik. Rajen, to kapav exkiz mwa 2 segonn, mo'nn bliye enn zafer, mo'nn bliye met mo batri lor charge. Mo les twa kontigne, hein, mo zis pou met mo batri lor charge. Carry on, carry on. Ok. Donk, an 2013, kan li vinn de lavan avek sa kestion lor BAI, right, e mo rapel zot, li vini enn sel fwa. Li koz sa, e se par laswit ki li fer so demann pou enn rankont avek, alepok, le chairman emeritus de la BAI, pou enn rankont. Right? Li solisit enn rankont, e rankont la fer, rankont la fer dan lakaz enn lot politisien, right? An prezans lezot dimoun, e li formil lademann pou enn finansman. Right? Se li, se li, seki mo konpran, ki avans le sif de 10 milion. Se li osi ki dir, bon, zordi li pou vinn dir ki, bon, li fer tou dan latransparans, komkwa nou bizin kontan ki Paul Bérenger ti dir donn enn sek e non pa donn likid. Non, me le pwin, se pa sa. Le pwin, se ki inn amenn, inn servi so pouvwar, so prerogativ pou vinn dan parlman, pou poz enn kestion lor enn size tre sansib, delika, ki kapav kree boukou dezord, sirtou dan enn sekter kouma la haute finance, right? Li vini, li koz enn zafer, apre li arete. Si vremem ti ena enn problem, li ti bizin sistematikman kontigne. Me apre sa kestion la, li arete, zame li revinn dan so bann konferans de pres. Zame li finn revinn avek bann lezot kestion lor la. Zame finn al demann enn lanket lor la. Me par kont, li al solisit enn rankont avek le chairman de sa group la, li al demann li larzan e li dir li dan ki fason bizin donn larzan. E lareinion fer dan lakaz misie Pradip Dia. E sa, mo pe dir li zordi, mo deza ekrir li, e mo pe dir. Donk, sa se enn de bann fason, dayer, donk, kot mo pe, pou pran le mo de Béranger, mo anmerde, right? Se parski enn move sirkonskripsion, mo finn get levolision sa parti la, parti ki finn toultan soutenir, enn sirkonskripsion ki finn toultan soutenir li isi. Kan ou vinn dir lame prop, latet ot, me li bizin explik nou kouma li finn pey sa kantite dimoun ki ena dan bann striktir MMM la pandan dezane. Ar ki inn pey zot? Bol lalim, roti. Eski zot kone konbien azan, konbien dimoun ti al met lake, kot li gagn kas pou pey zot? Donk, fode pa vinn deklar koumkwa zordi lame prop, latet ot. Nou kone, nou tou kone kot kas la sorti. Si nou anvi enn vre deba, si nou anvi sinser dan sa deba la, otour finansman parti politik, ena sertin bann zafer, dayer, nou diagnostik bizin onet, nou bizin realize, wi, nou ena enn problem. Kan Paul Bérenger vinn koz money politics, se kan li, li pa pe gagn kas. Tou sa lane la, ti ena money politics. Kifer li pa ti lev size la, li pa ti vinn koz money politics? Parski zordi, li disproporsione. Li pena otan e li pa kapav. Ena sertin bann lalians ki'nn fer dan lepase, kot finn inplik bann som darzan, inn fer, lalians inn fer lor kas ki'nn met lor latab. Sa se bann verite. Tou dimoun ki sinser, ki pe anvi abord sa size la, ki pe anvi eradik sa fleo ki pe rod, parski pa bliye, finansman parti politik, sa mem lanbriyon de la koripsion. Nou pou vinn lor la, kifer dimoun donn, ki bann kontra finn alwe, kifer finn alwe, kouma finn alwe, sa festival ki Dave pe explike taler la. Ena enn rezon par deryer. Mo rapel, e se touzour enn bann anekdot, enn bann veki, hein, lafer City Power. Kouma City Power vini? City Power vini atraver enn konferans de GOPIO, kot sertin bann dimoun inn dir promoter la, ou vinn dan Moris, ou kapav fer enn santral charbon. Eleksion 2010, sa kantite ki sa promoter la inn depanse. E dayer, mo tann li, li dir li pou pourswiv Leta pou reklamasion de tou seki li inn depanse, li inn depans 300 milion plis. Right? Me mo ti a kontan gagn detay sa 300 milion la, konbien inn depanse. Nou kone ki ena boukou asosiasion sosiokiltirel finn gagn djaz, dlolok, tabla, armoniom. Right? Me ena politisien isi, sa misie la ti pe mars avek lanvlop dan so pos. Zot finn pran kas ar li e pa enn sel parti. Li finn amenn bann kontener lafis, kontener, bann poster zean, tou kalite materyel ki servi pou eleksion an 2010. E mo mem kapav avanse ki si ena zafer ena zet dan lamer, parski ti amenn enn lafis, Bolom Ramboulam, e ti ena enn problem ar lafis la, parski zot pran enn foto Bolom Ramboulam ki ti ankor, so lizie ti ankor korek. Donk, finn ena enn ta tapaz otour sa, li pa pou servi lafis la, zot zete. Sa isi zot fer. Me le finansman de bann parti politik, mo pran enn dimoun, dimoun konn li kouma Marchand Merveille. Marchand Merveille pa'nn rant dan biznes, li finans tou li. Li finans zis tou. Mem misie Nando Bodha, mo ti a kontan li vinn dir nou, be so loto, ki deal li ki ena avek Marchand Merveille? Eski li gagn kas Marchand Merveille? Right? Marchand Merveille, apartir 2003, li fer fiesta. E tre souvan, pa fer erer, sa kas ki finansman parti politik la, ena enn nouvo tandans ki'nn arive, se pa bann la zot kas. Se kas labank, se kas loan ki'nn fer zot gagne ki pa pe ranbourse, ki zot pran sa, zot rekas pa enn parti ladan. E akoz sa ki personn pa kapav met presion. E mo'nn deza dir, Bann Sans Merveille, se enn seval de Troie de Pravind Jugnauth. E li finans kaziman, mo kapav dir, trwa kar sa parlman la, zot tou dwa li. E ena fwa kan mo get bann la, zot semiz, zot kostim, mo dir, be sa, me nou kone kot sorti sa, isi zot pa'nn peye. Right? Me kan nou koz sa finansman la, mo pran enn lot lexanp, enn de bann dimoun ki kone, ki finn, nou bizin dir, nou apresie so fransiz, so fason ki zame li kasiet, li finn afis li, se misie Roland Morel. Dayer, mo rapel enn lartik The Sun kot ti met so foto avek enn meeting dan Rivière du Rempart dan lezane 90. Li met enn t-shirt MSM lor li, li al debout dan meeting. Ok. E pena okenn problem, so drwa, li lezitim. Right? Me kot problem la vini pou mwa? Kan zafer Amcol Gibbs eklate. Lerla, sa pa kapav anpes dimoun panse ki finn al lev 500 milion dan State Bank pou finans enn proze dan Pailles ki pa pou marse, e se lamone piblik. Mem zafer avek Bann Sans Merveille. Tou sa bann kas ki finalman li retourn dan sirkwi finansman, retourn. Alafin, nou fer erer kan nou panse ki finansman prive ou finansman sa bann dimoun la, se lamone zot, lamone personel, non. Ena enn lot zafer ki ase interesan dan finansman parti politik, kouma mo explik zot. Rajen, donn mwa zis enn segonn ek twa, bon, parski nou ena plizier kestion ki nou prepare. Wi. Mo pas a enn prosenn kestion. Donk, prosenn kestion, enn kandida, enn parti pa kapav depans plis ki 150 000 e le parti napa de limit. Ki bizin fer? Donk, mo pou pas sa kestion la, zot kapav reponn antretan, e sa permet nou tou gagn enn lide, lopinion bann sitwayin. Donk, bann repons la, li enn, limit depans bann parti, plis deklarasion obligatwar. Deziem, ogmant limit bann kandida. Trwaziem, roule mem, mo kontan gagn mo bout. Donk, nou les bann kamarad reponn lor la, mo les twa kontigne, Rajen. Wi. Letan, bon, zisteman, mo revinn lor misie Roland Morel, ki kanmem, li enn antreprener, li enn investiser, li finn kre, li finn al kont kouran dan so karyer. Letan mo trouv resaman, apre eleksion 2014, ki 3 semenn avan bidze, right? Donk, mo krwar se te an 2016, kan Pravind Jugnauth ti al prezant so bidze, li ena enn rankont avek misie Roland Morel, e enn semenn apre, kan li prezant so bidze, nou retrouv le proze de Petroleum Hub a Albion. Se la kot le problem. Si enn partikilie, li anvi donn so kas personel a enn parti, se so drwa. Li parey, li anvi aste enn loto, li anvi aste kiksoz, li anvi donn dimoun, pa de problem. Me kan li fer li o fre di sitwayin, de Leta, ou kont lintere Leta, ki ena kiksoz an retour ki li pou gagne, la li vinn enn problem. La li vinn enn problem. E tou sa ena a fer avek le finansman de bann parti e de bann politisien. Mo dir bien de bann politisien ki fer, mo fer sa nians la, li inportan nou met lanfaz, parski ena enn zafer bien komik ladan. Mo'nn deza trouv enn kandida a enn eleksion. Li perdi eleksion. Me li kontan. Li kontan kifer? Parski dan sa kanpagn la, sa kantite kas ki li'nn ramase, li pa pou bizin rann kont. E enn kandida kapav fer 20, 30, 40, 50 milion, li perdi, be, li dir so bann dimoun ki soutenir li, be, mo depans sa, mo perdi. Pena pou rann zariko. Li atann 5 an. Sa isi, non? Fode pa krwar ki, kouma dir, be, kan perdi, ve dir la defet, non. Ena profi, non. Me pou repran enn sitasion de Milton Friedman, "There is no free lunch." Right? There's no such thing as a free lunch. Tou seki bann la plante, finansman parti politik, se enn investisman dan enn parti politik. E kouma nou tou kone dan Moris, se pa enn pozisionnman ideolozik ki sa bann dimoun la pran. Se pa par konviksion ki sa bann dimoun la ale. Se par nesesite e, kouma mo dir, sa nouvo santiman ki ena, ki vinn de plis an plis par freyer. Zordi, nou bizin kapav de dir koumsa, si nou pa finans tel parti, si enn dimoun telefonn nou, e li dimann nou kas, si nou pa done, problem. Parski finn ena, eski to panse ki nou bann kamarad, bann sitwayin morisien, nou bann elekter morisien dan so mazorite pe konpran ki pase deryer, ok, kan entel li pe met, li pe kol enn lafis so Bondie lor so fron, lot li pe ale mo lerwa, mo lerwa, li konpran ki pe pase, e li kapav vinn gagn enn ti bout pou gagn pandan sa peryod eleksion la osi, hein, peryod jalsa, kouma nou dir pou sertenn personn, e apre li res atandan pandan 5 bann ane. Eski zot konpran, zot konsian ki pe pase ou pa? Honnêtement, le gouvernement, c'est quoi ? Le parlement, c'est quoi ? C'est un échantillon de sa population-là. Hein ? Tou seki nou trouve laba, li enn esantiyon de seki nou ena dan lapopilasion. Zordi, nou rann nou a levidans. Mwa, mo dir, nou bizin onet dan nou konsta. Lerla ki nou kapav gagn bon analiz, se ki la grande majorité de la population, li koronpi. Mo explik zot enn zafer. Mem zordi, enn dimoun sov, li al sipermarse, li trouve enn prodwi pe gagne, ki an promosion, si nou aste de, nou gagn pin kado. Li pena seve. Li pou aste li. Parski li pe gagn pin la kado. Non, nou kapav riye, me selman se enn verite. Zordi, sa popilasion la, mo trouv Monseigneur Jacques finn koz lor la, ki nou ena le gouvernman ki nou merite, me se vre. Se vre. Zordi, sa bann politisien la, ki fer zot laba, ki fer zot pe kapav fer seki zot pe fer, se parski lamazorite dimoun, mo finn trouv sa dan, kan larestasion de Ramgoolam. Wi. Mo trouv koler de bann dimoun, letan mo rant dan, sey konpran sa koler la, mo trouv boukou dimoun ti anvi dan so plas. Pa kan pe aret li, me seki ena. Zot ti a kontan gagn seki ena. Donk, se pa enn santiman de revolt ki vremem bann dimoun nou dir, we, zot pa le sa. Tre souvan, kouma dir, timidman ki bann dimoun dir, non, nou kont koripsion. Yer, ti ena enn zoli pwin ki Rajna ti avanse, it's either or. Ou pa ena gri ladan. It's black or white. Me nou, nou ena enn sertenn soumision, nou ena enn sertenn akseptans de sertenn bann zafer. Me samem ki pouse, ki vinn pli gran. Zordi nou aksepte. Mo poz enn kestion, ou pe met enn ta kestion. Nou poz bann oditer, bann dimoun ki pe ekout nou enn kestion. Eski zot panse sa dimoun ki dan minister zordi, ki minis zordi, ki gagn 300 000 roupi, li, kan li pe al travay la, dan konfinnman, li touzour pe gagn, oubien li lakaz, li pe gagn so entertainment allowance. Li pa pe pey so manze, li pa pe pey so sofer, li pa pe pey lesans, li pa pe pey so loto, li pa pe pey tousala. Me ou krwar sa kasket, sa briani, sa soz ki li bwason gaze oubien labier ki li donn ou la, li pey sa li? Kot li gagn sa kas la? Sak dimoun kouma li aksepte kiksoz, enn kouvertir tempo, oubien, zot pa kapav imazine ki sa bann zafer ki dimoun partaze dan enn eleksion. Me tou seki zot pran la, se enn akt de koripsion. Pa krwar ki zot pli malin ki sa bann politisien la, dir, "Eh, nou gagn li, enn zour nou manze, kot pou gagn li ankor?" Nou pran sa 1000, pou sak 1000 roupi ki ou pran, sa 1000 roupi la kout ser sa, ou pey 100 000 roupi divan sa. Sa kantite sa pei la andete, samem ki sitwayin la bizin konpran. Pa pans pou mwa, pa bizin ou ekout seki mo pe dir, pa bizin ekout seki dir. Ekout oumem, ekout dan zot lintere, zot mem, al reflesi bien. Kifer sa dimoun la bizin vinn donn nou 1000 roupi? Si li onet. Li donn nou 1000 roupi, li donn nou tempo, li donn nou tou zafer, li dir ou li onet. Li kifer? Kouma li pou al gagn sa, li? E se sa, zordi nou pe, ena boukou politisien ki mo zwenn dan, kan nou pe gagn enn dialog lor la, zot dir mwa, zot met sa kouma dir enn chicken and egg, enn dilem. Konpran? Se parski bann la demande ki nou bizin done. Me non, nou finn ena enn deteriorasion de limin, de let imin, di Morisien. Right? Zordi nou pe pran li o nivo Moris. Se sa le problem. Li pa pou vinn avek lalwa. Mo trouv boukou dimoun pe dir nou met lalwa, nou met. Konbien lalwa ena? Ki lalwa permet zot kokin zordi? Pena okenn lalwa ki permet zot kokin. Ki lalwa permet zot, dayer, Ivan Collendavelloo ki ekrir sa, soz, POCA. Right? Me selman, tou lalwa, li kouma dir, ou kone, avan kree lantidot, zot fini kree, sak pwazon ena so antidot pou zot. Ena enn ti trou ladan kot kapav pase. Ti trou non, sa groser la. Se pa mem enn ti trou. Mo revinn lor zafer Lafrans. Konbien lalwa finn ena dan Lafrans? Konbien vizilans ena? Konbien institision? So lapres, mo pa pe koz, mo pa pe denigre lapres lokal, me kanmem, ena enn diferans. Li vizib, sa matirite ki bann la ena la, e pourtan, laba, nou pe gagn, ti al lager kont enn pei, ti al deklar lager, ti al touy dimoun, ti al touy enn sef, zis pou kasiet enn sekre, enn finansman. Me ki sa lalwa ki nou pou al mete ki pou anpes dimoun? Se dimoun fer lalwa, lalwa pa fer dimoun. Enn kestion, Rajen, to'nn koz lapres, hein, donk, sa pas dan mo latet aster la, parski mo trouv li. Dapre twa, ki rol lapres ena, bon, nou pe sorti enn tipe, an dir, o kad de finansman parti politik, me finalman, finansman, se pou fer kwa? Pou fer enn marketing. Ok? Me ki to panse rol lapres par rapor a bann parti tradisionel ou bann ti parti ou whoever, pandan laperiod elektoral? Bon, deza, finn ena bann gran diskision ki mo finn gagne ek bann konfrer de lapres lor lindepandans e lanetralite. Right. Mwa, mo konsider mwa enn dimoun indepandan. Right. Personn pa fors mwa pou ekrir kiksoz. Me mo pa net. Mo ena bann konviksion. Voilà. Dayer, toultan, mo finn mintenir enn lalign, pa atann ki mo pou al ekrir, mo pou al fer leloz di sarbon, de tou bann zafer ki mo denonse. Donk, li inpakte. E kan mo trouv bann dimoun vinn dir mwa zot net, mo finn trouv bann politisien ki finn fer tou dan zot lavi, apre zot retourn dan lapres, zot dir non, nou, nou net. E, enpe egzazere. Zot vinn bann obzervater politik, zot koz netralite, zot koz, me se fos. Lapres, tou pouvwar, mo pa kone kisa dimoun ki'nn atribie lapres kom enn pouvwar. Pou mwa, li touzour, li res enn kont-pouvwar. E enn kont-pouvwar, se vinn enn de bann gard-fou de lapopilasion, vinn dir laverite. Ziska zordi, ou kone, nou gagn boukou problem pou gagn akse a bann linformasion, me pou mwa, se enn challenge. Al fouye, al rode, right? Mo pa pou al atann, li vre, si nou gagn Freedom of Information Act, I'll be happy. Me si pa gagn li, nou pou fer avek, nou pou al lager, nou pou al rode. E se sa, this is the challenge. Right? Lapres, so rol dan enn eleksion, mo finn trouv li, mo ena bann kamarad ki mo gagn boukou diskision ar zot dan le group Defi. 2 an avan, si mo dir ou, mo ti kone Gilbert Barry kandida. Right? Mo'nn deza dir sa bann kamarad ki zordi atase Lepres. Mo dir zot koumsa, e seki pli komik dan le ka de Gilbert Bablee, Paul Bérenger ti panse li pou kandida MMM. Xavier Duval ti panse li pou kandida PMSD. Right? E nou tou kone exakteman ki ti pe al fer. Right? Ofet, li sipoze kandida dan nimero 1. Right? Donk, kan sa dimoun la pe anim lemision, kan li pe gagn lot oditer, bann partizan de bann parti advers ki pe vini, pe koze, mwa, mo ti pe gagn riye. Lafason ki pe anim, pe diriz bann operasion, diriz bann kiksoz, li absird alafwa e, bon, nou riye parski a defo ki nou pa kapav fer nanye. Right? Me dan lapres, se bann imin, se bann dimoun ki travay. Ena boukou dimoun zordi ki finn sorti dan lekol di militantis. Bann militan, bann vremem ti ena enn konviksion, ti ena enn laliny, ti pe krwar dan kiksoz. E kouma dir militan, se pa bann Bérenger ki ti pe swiv, okontrer, zot ti okip lel anti-Bérenger alepok. E se bann dimoun ki forme lor koltan, ki lager, ki finn metriz bann size. Sa bann la inn fer enn parkour dan lapres, kanmem, li tre onorab. Me sa nouvo zenerasion ki nou ena dan lapres la, right? Se bann raporter, se bann dimoun ki vini dan konferans de pres, zot pa ena drwa, e sa se sakenn, ena boukou ladan ki ena enn talan, ki ena bonn volonte, me zot pena drwa enn lopinion. Zot pena drwa a poz enn kestion dan enn konferans de pres, tansion deranz, zot fini gagn instriksion. Bien souvan nou kritik zot, hein, me MBC nou konpran. MBC nou konpran, me selman bann lezot la. Zot ti bizin kapav fer li. Me zordi, laliberte de lapres, li zis enn, li efemer sa. Li pa existe. Mo dakor ar twa, hein, seki, bon, mwa, mo'nn gagn viv sa pandan lepok 2019 e apre osi. Donk, bann zournalis ki fer bann interview avek mwa ou ot, et cetera. Apre, kan lartik la, swa li pase, swa li pa pase, li dir, "Be, ki'nn arive?" Dir, "Non, be, to kone kan ena lao, zafer la inn sanze." Ok? E mo fer mwa enn lopinion avek bann sak lapres ki sipozeman indepandan, ki sakenn zot tandans. To kapav gagn enn lider enn parti politik ki pou dir twa enn fraz kouyon, "Le gouvernement doit être plus transparent." Li pou prezan pandan enn bout letan, avek enn fraz kouyon, ki pena okenn sibstans deryer. Parski pena propozision, anfet, hein, nou kapav dir, mazorite nou bann parti egzistan, se pa bann parti ki amenn bann lide pou sanz striktir, pou sanz fonksionnman lasosiete, lepei. Se esansielman bann peti group, bann nouvo group ki pe aport bann nouvo lide. Me, efektivman, bann media pa kouver zot. Donk, kelkepar, bann popilasion ki pa lor rezo sosio, be, pa kone mem kisa bann la. Ena dimoun ziska ankor resaman la, dir mwa, "Be, Dave, to bizin poz kandida." E malin, mo'nn deza poz kandida. Be, ok, me to pa'nn gagn lokazion kone, ou dot. To konpran? Donk, media, li ena enn tre, tre gro par responsabilite ladan. Me pou revinn lor nou size o nivo finansman, petet li bon nou partaz ek bann kamarad ki petet pa swiv, ki pase ayer. Donk, a Moris, 2019, Pravind Jugnauth ti amenn enn bill lor finansman, ki pa'nn pase, be manier ki li ti amenn li la, li ti obvious, li pe fer tou pou li pa pase. Ok? Me li bon nou partaz avek nou bann kamarad kouma ete, par exanp, dan lezot pei. Donk, azordi, dan Moris, nou kone, nou pe koz enn finansman par le prive, ki aport rezilta ki nou kone. Ok? Eski bizin kontigne koumsa? Ou lot lide, se enn finansman par le piblik, savedir se Leta, gouvernman ki peye, ki kontribie pou bann parti politik e bann eleksion. Ena dot model kot li enn mix. Ena dot model ankor kot li ena enn cap, savedir, mo dir ninport kwa, hein, donk, enn konpagni pa kapav donn plis ki 100 000 roupi, pa 200 000 roupi, whatever, trouv enn limit, ok, pou ki, kouma dir, li pa santi, kouma dir, redevab obligatwarman. Kouma to dir to mem, personn pa pou donn kas parski li kontan to figir. Right? Mo etone, hein, sa kantite kas ki Pravind Jugnauth gagne la, to ve dir, enn ta kouyon pa kontan so lagel, donn li kas koumsa. Non, donk, nou koz enn tipe bann diferan model. Pou revinn lor sa zafer zournalis la, ena enn zafer bien pertinan ki lie avek sa. Si mo dir ou, Dave, ki Marchand de Merveille, li pey zournalis toulemwa. Right? Ki ena bann zournalis alasold, pa zis Marchand de Merveille, ena lezot, pou ki zot pa tap lor gouvernman, pou ki zot protez tel dimoun. Right? E sa osi, se enn finansman de bann politisien. Right? E ankor enn fwa, mo revinn lor laresponsabilite sitwayenn. Dave, nou al lor ninport ki sit, nou pran de pli gran, seki pli vizib e pli vizite, L'Express e Défi Média. Mo pran ninport ki analiz, sanse, ou enn analiz de lekonomi, enn analiz de lasosiete ki pertinan. Nou get le nomb de views ki ena lor sa analiz la. Nou get enn lot lartik, "Jeune fille de 14 ans violée, retrouvée, point, point, point." Nou al gete komie views ena lor sa lartik. Se le voyeurisme. Nou ena enn piblik, enn sitwayin vwayer. Nou ena enn sitwayin ki redwir, li pa interese avek sibstans. Anfin, lezot sibstans interese, me pa content, right? Li pa rod al dan le fon. Zot get foto, zot get tit, me zot pa interese avek boukou kiksoz ki pase otour zot. Tou deba ki nou pou kapav fer, li pa pou marse tan ki le sitwayin pa rekonet. Kan nou koz de morisianism, right, se pa, kouma dir, nou pe koz an term de nasion, se pran posesion de nou pei. Se realize ki sa pei la pou nou. Enn de bann problem ki nou ti gagne, dayer nou revinn lor sa lager CD Power la, e dan lezot lager ekolozik, si nou gagn sa, fek mwa, ena enn problem dan enn landrwa, ena enn proze laba, nou pe konteste proze la. Ou trouv promoter al negosie kat, sink dimoun dan landrwa la, li sign enn papie, bann la gagn 50 000 roupi, zot dakor proze. Me eski mwa, si mo res Rose Hill, mo pa gagn drwa lor sa landrwa la, mwa, mo pena drwa laba? Savedir demin, si ena enn proze dan lakour Plaza, ba, mo sign enn papie avek promoter, wi, pran Plaza la pou twa. Le pei apartenir a tou dimoun, tou zanfan sa repiblik la. Nou pa gagn drwa, later apartenir a tou dimoun. Se osi lontan ki nou pa pou rezonn koumsa, ki nou pa pou ena enn konviksion, ki nou pa pou krwar ki sa pou nou, kifer dimoun lager pou so lakaz, pou so loto, me pa pou so pei, pa pou laplanet. Kan nou pe koz finansman parti politik, non, sa lezot dimoun sa. Kan nou koz koripsion, pa ariv ar mwa sa. E li pa realize linpak de lakoripsion. Nou pou ena, mo espere, la nou pou abord bann propozision ki finn ena dan lareform elektoral e sirtou se ki konsern finansman parti politik. Enn de bann propozision ki ena, se zisteman ki Leta finans bann parti politik. Mwa, enn segonn, enn segonn, Rajen. Mo fek partaz trwaziem kestion ek bann kamarad. Donk, si bann parti politik bizin anrezistre kouma enn antite legal, e zot kont bizin odite, ok? E bizin anrezistre ki kote? Registrar of Association, Registrar of Companies antan ki enn non-profit. Donk, non-profit, savedir pa pey dividann, existe, enn tan bann dir mwa pa existe sa, me mo kapav garanti zot existe. Existe, existe. MIOD, se enn exanp, ok? Donk, trwaziem, se Electoral Supervisory Commission, ESC, kot anrezistre bann parti politik. Donk, le model angle, an Angleter, par exanp, zot anrezistre avek ESC, ena dot pei kot se bann konpagni non-profit, ena dot kot li bann asosiasion, me nou trouve dan Moris, bann politisien pena kouraz vinn koz sa, mo pe koz bann lider bann parti politik tradisionel, ki bizin anrezistre pou latransparans e ki tou bann kont odite, kone kot kas sorti, komie inn depanse, kouma ninport ki antite legal. Ok, donk mo zis pas zot sa trwaziem kestion la, mo les twa kontigne, Rajen. Wi. Donk, mo pe vinn lor enn de bann propozision ki finn ena, de bann parti politik ki finn koz finansman par Leta. Mwa, mo dir ki mo a 200% kont sa propozision la, osi lontan ki dan sa pei la, kan ou trouv dimoun pe mandie sa kwin sime pou kapav gagn kas pou al ofer so fami deor, pou al ofer so zanfan. Kan dimoun pena manze, kan dimoun pena lakaz, eski nou pran lamone piblik pou nou al donn politisien pou fer seki zot pe fer? Mo pa krwar li mem merit enn konsiderasion a sa stad. Ena, nou deza ena enn peniri de mwayin. Nou pena sa kantite. E li pou absird, li pou enn mank de respe total vizavi sa lepep la. Si zordi, deza sa gouvernman la, seki li pe fer, dan enn moman kot nou pe bizin mwayin, kot li, li pe zwir, kouma dir, enn abondans, kot nanye pa'nn sanze pou li. Pou li, everything is normal. Nou lavi inn sanze, lepep so lavi inn sanze. Dimoun pe, nou get bann ONG, nou get partou zordi, kouma ti pe soufer, zame nou finn gagn otan de demann de soutien pou bann don alimenter. E zordi, dan bann moman parey, si nou, nou ena leker pou dir non, nou pran kas dan finans parti politik, mo panse se enn insilt. La meilleure chose à faire, se zisteman repans sa politik, se kwa? Ki sak sa bann parti politik la, nou pa kapav nie kontribision de bann militan, kontribision du Parti Travayis, kontribision mem du PMSD, boukou dimoun dan PMSD mem ki pa konn listwar du PMSD. Kouma finn inpakte lor plizier bann kiksoz dan Moris. Reviv, revinn panse, se kwa lapolitik? Zordi ki mo agase, kifer kan nou pe koz finansman parti politik, me dimoun pa ankor mem konpran se kwa lapolitik. Lapolitik, se zisteman, li konsern tou dimoun. Tou seki ena otour nou, li politik. E lapolitik, li etrwatman lie a lekonomi. Mo rapel premie klas ki mo fer an sians politik. Mo rapel, bon, ena boukou klas ki mo'nn kape, hein. Dayer, premie klas mo rantre, mo profeser ekrir lor tablo, "Politics minus economics is equal to comics." Mo sorti dan klas la, mo al dan klas ekonomi. Atann, atann. Politics minus economics, ki ete? Is equal to comics. Ok. Ok? Donk, se sa, zordi le sitwayin, li bizin interes li a lekonomi. Se enn se enn size ki toultan nou gard li kouma enn size tabou. Pa interes zot a sa. Fode pa zot dir sa. Fode pa kas latet. Me lekonomi, samem si zot resi konpran ki linpak ki ena lor tou le sif ki nou fer dan nou lavi. E sa, mo panse, li inportan kan nou pe koz finansman bann parti, kifer sa bann parti la finanse. Mo poz enn sinp kestion. Resaman, dan levennman ki ti organize kot, bon, non, nou pa pe dir Bar Tiatia, kot Garaz Aveuged, right? Mo ti soulev ankor enn fwa, depi 4 an, mo pe koz lor linplikasion de Moris dan lager de Yemen. Dapre ou, eski ou panse ki le soutien de Moris a sa koalision la, inn fer gratis? Ena kickback, forseman. Kot sa kickback la vini? Dan ki form li vini? A ki parti li vini? A ki politisien li vini? E sa inn fer avek disan dan nou lame. Limaz de Moris zordi, sur le continent africain, li nwarsi a zame. E sa, tou sa kas, e mo espere ki pou ena enn depite ki pou ena lekouraz vinn dimann Pravind Jugnauth konbien vremem Larabi Saoudit finn finanse depi 2014 a zordi. Ki bann proze sa bann finansman la finn arive? Kot sa bann proze la finn arive? Parski se enn krim, se enn krim. Nou fode pa redwir le finansman politik. Dayer, mo lopinion lor larzan ki finn retrouve, se pa zis mo lopinion, se osi bann resers ki finn fer. Sa kas ki dolar, unused dollar bills ki finn trouve kot Ramgoolam. E pa bizin mont lor montagn pou al konpran. Ena zis de fason ki ou gagn sa. Swa se enn kontrefason, enn fos biye, oubien dimoun ki inprim biye la, li donn ou. E mo linformasion, se ki pa tousel, pa li tousel ki gagn sa. E kifer finn donn sa? Ale, kifer, ou kone, alepok, letan ti ena l'ANC, ti pe demar dan lepok lapartheid, boukou bann pei ti pe ed l'ANC. Sa, se enn, ke se swa an cash ou an diferan lozistik, bann mwayin ki ti pe bizin, right? Me se te pou enn koz. Me explik mwa kifer bann lezot pei pe bizin vinn soutenir bann parti dan Moris. Pou ki rezon? Zordi, kan nou pe al lager Agalega, nou pe lager Diego Garcia, nou pe lager, mwa, mo ena enn sel pwin lor la, mwa. Mwa, mo dir, Losean Indien bizin enn zone de pe. Right? Ki li sovietik, ki li amerikin, ki li franse, ki li angle, ki li zapone, zot tou bizin respekte nou teritwar, e nou pa le ki ena okenn baz, okenn fason ki nou teritwar servi pou al detrir lavi lezot plas. E sa, se enn laliny, enn laliny imin, ki nou pe dir, nou bizin aborde. Lalit finn amenn sa, finn propoz sa depi dezane. Zordi, nou finn vinn, kouma dir, zenofob, nou fokaliz lor Agalega parski se Indien, nou fokaliz lor Diego Garcia parski se Amerikin. Non, nou bizin enn laliny, nou, kouma enn pei, kouma enn nasion. Mo revinn lor pwin presedan, hein, parski mo trouve ki ena enn lot kestion ki lie ek sa, par rapor a parti, finansman parti par le piblik ou par le prive. Ok? Bon, mwa, personelman, ale, la, nou pa dakor. Se kan nou pa dakor ki nou diskite. Pou mwa, personelman, Moris, manier ki li ete azordi, bizin fer enn finansman par Leta, par le piblik. Mo explik mwa. Ramgoolam ti dir dan interview a YOnews, si mo pa tronpe, dan lezane 2016, ki pou li, li panse ki enn eleksion zeneral, li pe kout dan le 800 milion roupi. Right, enn tigit apre, Rachid Emrit, dan lot interview, si se Rachid Emrit ou kelkenn lot, li panse ki li 1 miliar roupi. E tomem, to'nn dir la, 2017, 2019, to estimasion inn ariv 1.5. Right? Anou kas li. Mwa, mo'nn fer travay la. Kas li, bout, bout, bout par bout, pey baz, pey briani, pey makaroni, pey lesans, pey sesi, pey sela, lot, lot. Ok? Komie li kapav arive? Mem miltipliye li par de. Ok? Komie li kapav arive? Nou pe trouve la enn tipe lor Kisnen Papers, nou gagn lide, sakenn gagn, bann sif, inn sey analize an poursantaz, et cetera. Ok, enn malin pou dir koumsa, ayo, entertainment, 1.5 milion roupi. Ok, kouma dir, enn bel lamone par rapor a seki zot pe depanse dan so globalite. Sa ki mo pe dir. Right? Me mo panse ki eleksion, anfet, kas ki pe depanse an mazorite, se aste vot, se pey dimoun, se aste baz, 50 000, 100 000, whatever, et cetera. Mo ena bann dimoun ki dir mwa, ok, zot sapo pena kouler zot. Ok? Kan sanz kouler, sa pena okenn problem, zot pe gagn pitay. Right? Samem ki konte pou zot. Ok. Me eleksion dan larealite, li pa sipoze kout otan larzan, sa 800 milion roupi, sa 1 miliar, sa sesi, sa sela la. Nou kone bann mardayer, bann aster, bann ki pou pran telefonn pou pran enn foto, mem li kone li kapav gagn 2000 roupi la, 1000 roupi lamann, mo krwar, non? 1000 roupi lamann, me li pe gagn 2000 roupi, li gagn 1000 roupi profi. Ok? Donk, se o nivo diferan lalwa, o nivo ESC, Representation of People Act, ena boukou kiksoz ki bizin revwar. Me li pa sipoze kout otan ki sa. Kan ou ekout Bérenger ou enn lot ki dir ou, "Wi, sa gran meeting la, samem ki kout mari ser la." Enn fer fout ki sa gran meeting la kout ser. Ale, 3 milion, li ser, entre guillemets, par rapor a sa bidze la. Right? Mo panse ena boukou kiksoz kapav fer. Ena boukou institision piblik, bann sant kominoter, bann diferan lasal, bann, ok, ki pa gagn, ki bann parti difisilman gagn akse. Right? Se zis gouvernman ki pou fer li enn fason, sipozeman, bann zafer apolitik. Right? Me kan nou met tou bann zafer ki kout kas, ki mo'nn ekout zot koze, bizin loue sono, loue sono la kout kas, ok, be, papa, ESC, aste senk sono, donn sa bann senk malin la, enn manier koze, loue zot kado pandan sa period la. Ena boukou kiksoz koumsa ki kapav fer, ki, seki kout kas la, li kapav vinn enn propriete, enn institision, kom ESC, par exanp, ok, ki itilize par bann diferan parti, lor enn model de planning, e ki fer ki pa bizin otan kas. Right. Ki mo pe rod dir par la, sa 800 milion roupi la, pou mwa personelman, plis ki de tier ladan al lor koripsion, al pey dimoun, al, mo pa kone eski al pey Bangladeshi ou whoever, ok? Se koripsion, pwin bar, de tier ladan. Enn tier la, se pou, ale, kouma nou apel sa, mone kourant, expenses, si zot apel li koumsa, bizin loue bis, donn briani pou ki dimoun vini. Si zot abitie ar sa, zot abitie ar sa. Me se pa sa ki kout kas. D'où, kelkepar, mwa, mo pou enn finansman par Leta. Sou kel form, ena diferan model, mo pa rant dan 10 000 detay ki manier pou al fer li. Me se pa ankor, se pa mo rol pou linstan, me mo pe koz o nivo de lide. Ki fer ki obliz bann parti, bann finansman par le prive, vinn enn model, enn kap. Right? Kan ou pe get, kouma to dir, Rawat inn donn 10 milion roupi MMM. Bérenger so moustas ti res trankil pandan enn bout letan. Kan zafer la inn sorti, lerla, kouma dir, moustas la inn tourne, kouma dir, Action Circonflexe. Ok? E tou leres. Nou trouve ki ena bann konpagni, ki li Medine, ki li Ciel, et cetera, zot afis dan zot kont. Eski zot afis tou? Sa nou pa kone. Ok? Nou kone, bon, mwa, mo ti get kont, par exanp, Omnicane. Mo ena bann dout personelman. Mo kapav dan lerer. Right? Me kan ena sertenn lalwa ki vinn kapav pourswiv kikenn o penal, to reflesi de fwa avan to fer laksion kelkepar. Ok, kas osi letranze, enn kont offshore, an Swis ou ayer, alor le kont de Misie X, whatever. Me bizin koumans kelkepar. Bizin koumans kelkepar, sinon, be, get sa, nou pou res koumsa mem. De tout fason, nanye pa'nn bouze depi plis ki 50 bann ane dan sa pei la. Right? Kouma to dir tomem, enn kandida, e finalman, li perdi eleksion, me li kontan, li. Li kas fann. Li ramas so 30, 40. Ok? Donk, me bizin aret sa kouyonad la. Me ladan, kisannla ki bizin koz sa, ki bizin ena fiel vinn koz sa la? De Ramgoolam, so Bérenger, so Duval, ek so Jugnauth, vinn koze, ena fiel koz li. Enn manier koze. Mo panse nou bizin fer enn ti deba ansam, nou sey avek bann malin la. Me zis pou rezim ladan, mwa, mo prefer enn finansman par Leta, ok? Me lor enn kap boukou pli ba. Nou lager, nou lager. Get sa. Pa fer konfizion ant finansman parti politik ek depans parti politik dan enn kanpagn. Konbien kas ki enn parti gagne ou enn politisien gagne, se pa sa ki li depanse, dan enn legalite. Kan mo dir 1.5 miliar inn depanse, se plizier miliar inn gagne. Kan donn kas la, ekout bien, kan donn kas la, se pa neseserman pe vinn donn sa dan Moris. Si nou al fer enn lanket, konbien zanfan politisien, konbien metres politisien? Ah, metres la, ti bizin koze, hein, parski ena panse ki zis enn de dimoun ki ena. Dayer, mo dir, ah, Dave, nou tir marsan kotomili, nou met enn bazar. Right? Konbien andeor Moris, zanfan ki pe aprann dan Paris, dan Londres, dan Belzik, dan Kanada? Konbien kas peye laba? Konbien assets finn aste, finn met lor zot nom? Konbien kas, konbien politisien ena kont dan Hong Kong? E mo dir bien Hong Kong. Ki pa kapav, ki laba li tre, tre, kouma dir, ermetik pou kapav gagn linformasion, pou kapav gagn akse a sa bann kas la. Se zis enn esantiyon, lamone ki, kouma dir, pou servi, ki met isi. Me selman nou pa fer erer lor linpak sa depans la, right? Ena enn laspe ladan, se lozistik ki ou fek evoke. Me ena enn lot zafer isi. Mo pran sa trwaziem az, ki bannla inn bien pran de biye 1000. Sorry, sorry, Rajen, mo zis partaz ek twa. Mo zis partaz enn, mo fek partaz katriem kestion a linstan. Eski Leta bizin finans bann parti politik pou eleksion? Donk, vwala, se wi, non, ou sa pena lopinion. Bann kamarad kapav vote lor la. Ok. Donk, kan li pran sa t-shirt oubien sa polo shirt ki finn fer la, avek lanblem parti, tou, li met de biye 1000 ladan. Li donn sa, sa trwaziem az. Right? Parti X ki vinn donn sa. Parti Y, li vinn dir, mo pou pran pansion vieyes, mo pou vinn 15 000 roupi. Trwaziem az la, li pran t-shirt la, li. Me dapre ou, kisannla li pou al vote la? Se akoz sa ki mo dir, kan ou dir mwa pou vinn fer enn deba ar sa bann dimoun la, right? Ena enn dialog ki Ramgoolam abitie dir. Lisien ki bouz lake, pa lake ki bouz lisien. Lepep la ki bizin sanze. E kouma mo dir, lepep zordi, seki nou trouve dan nou parlman, seki ena dan bann parti mainstream, se enn esantiyon de sa lepep la. Tank sa lepep la pa sanze, laklas politik pa pou sanze. Bon, Monseigneur Pierre dir, nou merit bann eli ki vinn la. Zisteman, zisteman. E tank ki nou pou kontign gagn dialog ar sa bann la, bann la, zot pou le statu quo. Zot pou fer tou, tou sa bann parti mainstream la. Nou ena enn bon parti dimoun dan l'establishment ki pou le statu quo. Nou ena dimoun dan lapres ki pou le statu quo, parski kifer, sa servi zot lintere. Rajen, ki kapav fer, ki bizin fer pou sakouy zot brans sa bann la? Premie zafer, sa lepep la, li bizin aret pran kas, li bizin aret pran kouvertir Tempo, avek so Tempo, aret pran serviet, aret pran tou seki donn li. Li pran so desizion an am e konsians, ki li move, ki li bon desizion la, li pran li san ki li pran kas. Zour li aret, zour li sanze, sa enn pli gran klak ki sa politisien la pou gagn. Tousala, fode pa, tank nou kontign pran, li pou ena enn rezon det. Li pou ena enn rezon pou li kontign fer seki zot pe fer. Rajen inn gagn ti problem rezo. Ok, to'nn revini, li korek la. Batri, batri pe pas. To osi batri, ale, ale. Wi. E se sa le problem. Laplipar bann size ki nou pou aborde, nou pou trouve vekter la, katalizer ki bizin, ki kapav sanz kiksoz, se lepep, se nou. Sak fwa nou blam lesistem. Me lesistem se ki? Lesistem se nou. Nou pou ena deba, nou pou apel sa bann lider de bann parti tradisionel, sakenn pou etal so konesans. Bérenger pou vini, seki li finn, pandan 40 bann ane, Mendes France avek Rocard, seki li finn gargarize, li pou vinn dir sa ar nou. Ramgoolam pou vinn sit enn bann dimoun avek nou. Xavier Duval, Li pou vinn, li isi, li pou le statu quo, li kapav vinn dir non, nou reprezant lazenes, bann zenn, nou bizin enn sanzman, bizin sanzman. Me pa bliye, le MMM, par exanp. Le MMM, li finn parti ki finn mwins o pouvwar, me bann militan finn plis o pouvwar. Ou konpran bien ki mo pe dir? Konbien militan ena dan pouvwar la? Kifer zot pa sanz kiksoz? Kifer Xavier Duval pa sanz kiksoz dan pouvwar? Kifer Ramgoolam, 95, zot ti ena 60-0? Kifer zot pa sanze? Li ti ena mem problem, parski sa, li serve their purpose. Zot pena okenn lintere sanze. Me kouma mo dir, kifer mo kont finansman de sa, gete, nou ena 1 roupi dan nou lame. Right? Nou ena dimoun ki malad dan sa pei la. Nou ena dimoun ki gagn fin dan sa pei la. Nou ena dimoun ki pena lakaz dan sa pei. Nou ena dimoun ki pe anvi al fer politik, ki pe rod finansman ou ki pe anvi enn sanzman de politik. Mo ena pou met sa 1 roupi la enn plas, mo ena swa. Mo pa dir enn non definitivman. Zour nou vinn enn pei ki ris, ki ena bann mwayin, ki ena bann soz, parski lafason la pli sinp zordi, se ki bann dimoun sanz zot mantalite. Ale, mo dakor ar twa, mo dakor ar twa. Nou bizin, kouma dir, rod enn gourou par la, ki al fabrik enn espes lapoud ki nou kapav zet dan ler, sanz sa mantalite la, enn sel kout, nou tou vinn, kouma dir, korek kouma bizin. Ale. Non, si mo ena lamour prop, se kalite maltrete gagn, se la, nou bizin koumans sanze. To kwa? Ena enn parti pe mem sa. Non, me nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne, nou ena sa, se lepep ki nou bizin sanze. Ekout sa. Me o nivo lekonomik, kouma to dir, se enn kestion de swa. Kot pou met sa 1 roupi la, se par rapor a enn depans prioriter, ki li lasante, ou, mo dakor ar twa, ou delo, et cetera. Mo dakor ar twa la. Me de lot kote, mo estimasion, se nou pe, Leta, larzan piblik, nou pe depans boukou plis ayer, savedir bann ki lamazorite de lapopilasion pa pe benefisie, parski zisteman, nou pe aksepte bann finansman par le prive a outrans. To konpran? Donk, seki fer, kouma dir, bizin depans 500 milion, enn manier koze, pou enn eleksion. Tou kouyon, tou parti. Wi. Ok. Ou vwa seki ve dir? Hein? Wi. Pou gagn, ou pa pou gagne ladan. Pou al donn 1000 roupi a entel pou met dan lanvlop, pou met dan t-shirt, mwa fer fout, pa pou gagne ladan. Pey sono, pey sesi, pey sela, pey meeting, loto, sa pou gagne. Enn manier koze. Tu vois? Donk, si nou get sa koumsa, ben, Leta morisien e bann sitwayin morisien ena boukou plis a gagne dan letan. Exanp, nou kone ena enn later 1000 roupi, twaz ki vinn 12 000 roupi pe vande dan Kann, dan lesid. Parski se enn kickback sa. Kisannla ki sorti perdan? Right? Kan kou de lavi pe ogmante e pe ferm lizie, parski pa pou ena kontrol de pri lor sesi ou lor sela, et cetera. Kisannla ki pe gagn anbete ladan? Tu vois? De lot kote, gouvernman pe bizin soutenir sertenn depans, bann sitwayin, parski de lot kote, ok, sertenn group pe benefisie mem zot. Nou kone lor bann zafer IRS, lot, kan ti tir tax lor mem, lor take lalimier, tou kouyonad, et cetera. Me twa, to bizin mont enn lakaz, to pou gagn beze, to bizin pey tou kouyonad. Leta pe perdi kas. Sitwayin morisien pe perdi kas. Donk, mo analiz personel, kan to konpar A plis B, C, D, E, F, be, vomie to finans 500 milion, Leta pou gagn boukou plis, an boukou miliar, mo pe dir, hein. Donk, sa, se mo estimasion. Me se enn deba bien konplike, bien konplike. Mo dakor ar twa. Bon, ena bann zafer bien sinp. Mo trouv enn statu quo, an fet, de la par de tou bann instans. Ena enn zafer bien sinp ki nou bizin aport larzan ki bizin pou finans. La première des choses, se ki ninport ki sitwayin dan sa pei la, li bizin kone kan prosin eleksion pou ena. Li pa kapav prerogativ le Premie Minis, parski kifer li inpakte lor finansman la. Kan nou fer bann snap election, savedir privilege, li tousel kone, kouma li fer an 2019, li fini prepar tou so stratezi, so lozistik, li vini, li donn so bann adverser ki pa 30 zour pou fer eleksion. Right? La, kot mwayin zwe enn rol. Me par kont, si deza 5 an avan nou kone ena enn eseans kot eleksion bizin fer. Right? Tou dimoun prepar li. Ena enn moman kot le Electoral Supervisory Commission, kot le Electoral Commission, li rant an ze e asire ki pena bann kontra, pena bann zafer ki done, ena enn caretaker government ki la pandan, sipa, 2 mwa, 3 mwa avan, right? Ti pena okenn bann gro. E ena enn zafer kanmem ki nou bizin apresie, enn epizod ki mo bizin partaz sa avek zot. An 2000, avan eleksion, ti ena negosiasion lor lavant de Mauritius Telecom a France Telecom, 40 poursan. E enn de bann informasion ki mo ena, ti ena, sa lepok la, ti ena Vasant Bunwaree, limem sa la ki ti pe pous pou sa. Ti ena bann lobi intans ki ti pe fer. Me Ramgoolam, li dir non, nou al dan eleksion avan. Right? Ti enn zafer tro sansib. Kan retourne, nou ava adres, nou ava adres. Right? Efektivman, li perdi eleksion, me sa, li vinn enn priorite de gouvernman ki rantre. MSM, MMM. E enn zafer ki etonan, bannla gagn sa eleksion la o lame. E sa gouvernman la ti kapav mem kase dan lespas 2 mwa, 3 mwa, akoz sa lakor avek ST la. E kot le MMM zet so pwa ladan, e fer sa realize. Sinon, li ale. Right? Donk, ena bann zafer ki fode pa li vinn koumsa. Fode pa ki sa bann institision, nou toultan, ena boukou dimoun ki Electoral Commission, li enn de bann rar institision kanmem ki ankor kredib. Bon, avek seki inn arive dernie eleksion, mo ena sertin bann rezerv lor la. Me si sa bann institision la asim zot bann responsabilite, pou mwa, mo bizin kapav, zordi, mo kone ena enn dat eleksion, kifer nou bizin baz, zot tou vinn dir sa. Fernando Bodha, sa kou la, sa vinn enn slogan pou li, fode pa ena baz. Right? Fode pa ena, li al dekouver Lamerik lor map sa kou la. Right? Pou mwa, li kler, si nou anvi enn sif, si sa bann zenn ki pe dir zordi zot diferan la, zot anvi enn sif, zot anvi ki ena enn kiltir de deba, ki lapolitik avan tou, se enn deba dide. Se bann opsion ki nou vini, de sa nati pe vini de 100% sitwayin, li pe dir par rapor a lozman, ala mo propozision, non selman ala mo propozision, kouma mo pou fer li. Right? Bien sir. Lerla, lepep la, li ena enn matirite, li ena enn lintelizans, ki, so linstriksion, so ledikasion permet li ena, li fer so swa. E la, mo pa pe koz gos, drwat, sipa ki kouran ou ete la, hein. Wi. Si kapav donn kouma li ete enn tipe deor. Si kapav donn de 100% sitwayin, Rezistans Alternativ, donn PMSD, MMM, Parti Travayis, MSM, zot tou enn lespas legal, me ki pou pa fer? Eski vremem nou dan plizier eleksion, nou ki nou, antan ki obzervater, ou ki ladan antan ki kandida, vremem sa bann baz la, ou reynion dan ti kwin lari la, se zis koumsa, li pa sanz nanye. E mwa, la, si nou dir fer sa, nou gete konbien dimoun vremem pou interese vinn dan deba. La, nou gete. Mo kapav partaz avek twa. Ena boukou boure kan mo dir zot vinn dan deba, hein. Bann non tre koni. Mo pou refer enn lapel, de tout fason, mo prevwar fer sa. Mo, kan mo pou invit twa, vinn avek mwa kan nou fer sa lapel la. An fin de semenn prosenn, mo fer enn lapel a sertin. Wi, wi, pa vini la. Me non, get sa, to dan politik, enn manier koze. To pe fer politik, to pe rant dan lavi piblik. Me bizin ena fiel pou al diskite, pou al debat. Kouma li ete ayer? Pa zis lakoz to ena non to granper, papa, mama, whatever, hein, mo pa pe viz personn. Me se pa le non, se ki to ena dan to latet, ki to pe vinn defann, ki to pe vinn propoze, se sa ki inportan. Ok? Me nou pou revinn lor la dan enn semenn par la, nou va get so rezilta. Nou get, anfin, petet nou fer bann sitwayin ki vote. Fer linvitasion la piblik. Lans li piblik, dir non dimoun ki ou'nn invite la, dir li vini, ava gete. E mo pa ti anvi fer sa piblik, me mo krwar to pe... Non, fer li. Fer li piblik? Fer li, ale, fer li. Me nou fer li, nou fer li piblik. Me li enn om piblik. Exactement. Dir nou invit tel dimoun vinn koze. Exactement. Ah, mo zis partaz avek twa enn tipe rezilta ki bann dimoun la, par rapor eski Leta bizin finans bann parti. Donk, non a 74%, wi a 16%, bann pena lopinion, 11%. Donk, mo pous lor sinkiem kestion. Donk, ena sis kestion antou. Donk, sinkiem kestion ki pe aktive mintnan. Mo eski vinn pase la, ki ena kale. Donk, mwa, mo enn roder bout peryod eleksion dial sa pou mwa. Apre, ki arive la? Apre, gete, apre mo res apandan pandan 5 an. Li pa enn kestion, li enn lopinion, mo repet li. Mwa, mo enn roder bout peryod eleksion dial sa pou mwa. Apre, mo res apandan pandan 5 an. Repons A, mo kontan sa, mo ni sa monte. B, mo'nn plin done, mo res zis lor koltar. Repons C, mo pa anvi fini kouma Kistnen. Repons D, mo enn sitwayin onet, mo konpran meritokrasi, mo ena valer. E bann manm, mo ena kat repons. Mo pena plis ki kat, Facebook propoz zis kat. Donk, Rajen, mo les twa kontigne. Wi. Non, se sa responsabilite sitwayenn la, mo panse, ki tre inportan. Ki nou met zot devan zot responsabilite, zot. Tou seki nou pe kapav denonse, tou seki nou pe konstate, ki zot rol ladan. Li, tou seki nou kapav, nou problem, nou pa kapav pas letan plengne, kan nou responsab, nou ena enn gran par responsabilite dan seki ariv nou, dan seki ariv sa pei la. Kan politisien la vinn devan nou laport, lot zour la, mo trouv, ena pe al lav lipie, ena pe met fler. Lot zour la, mo ti ena enn lapriyer dan Gran Basin, enn lapriyer, mo kone zot resit mantra. Ena mo gagn prezidan lorganizasion, li resit tou bann lorganizasion ki partisip dan sa evennman la, pou kapav sedir enn reprezantan enn lot pei, pou fer krwar ki enn kominote deryer zot mem. Me tousala, li rant, me si pena dimoun pou fer sa bann travay la, le sistem, li grene, li tonbe. Dakor. E nou bizin kapav, nou bizin kapav koumans remet noumem an kestion, remet noumem an koz, dir non, nou arete ar sa. E sa bann zenn ki pe asize, ki kouma dir krwar pou sanz kiksoz, zis avek enn comment, enn like, ou enn share, ou enn la. Non, san langazman, non, li pa pou arive. E langazman la pa pe dir zot fer gran zafer, sa. Kan zot al sipermarse, zot trouv enn pri, li pe egzazere, pe monte, denonse. Kan zot lor sime, zot trouv enn zafer pa bon, vinn dir, azir. Kan politisien pe koz gonaz, pa nek tap lame. Mo dakor ar twa, ena enn gro kiltir de frayer kanmem dan sa pei la. Zisteman, pou nou revinn lor, mari travay ena pou fer. Pou nou vinn lor zafer, sa zafer frayer la. Frayer la, li existe mem dan lemond corporate la. Sa sanzman ki finn ena depi 2014, li boukou pli gran. Mo partaz enn epizod. Mo ena enn dimoun ki pibliy bann liv, de trwa liv, bann biografi, agos adrwat, par an, li kapav fer kat sink biografi. Right? Dimoun la, li ti apros bann antreprener pou piblisite dan so liv. Li lans enn liv lor Anirudh Jugnauth. Enn antreprener met enn ti paz piblisite ladan. Apre 2 mwa, li apros mem antreprener pou pran enn deziem paz piblisite dan enn lot biografi ki li pe fer. Right. Mwa, avek sa antreprener la, nou ti al manz enn boulet. Li dir mwa, nou pas enn kou kot sa biro sa misie la. Right, mo dir, inpe tight la, pa pou kapav. Mo asize, mo pran lagazet, mo pe ekout konversasion. Mo ekoute, mo pe tande. Dimoun la dir li koumsa, sete o mwa de me 2015. Right. Ou kone ki sa dimoun la, antreprener la pe explik li, mo fek met enn piblisite ladan so liv. Right. 100 000 roupi mo peye. Mo pa pou kapav fer sa, parski mo bizin travay toulezour, 100 000 roupi, li dir pou gagne. Ou kone ki li dir, ou kone ki sa li dir antreprener la? Zot trouve ki nou pe al. E lerla kot, kouma dir, mo focus, li vinn osi lor konversasion, sa frayer ki finn ena. Avek tou seki kapav, tou seki, kouma dir, 2015, fode asize analize bien ki'nn pase depi zanvie, fevriye, mars, avril, me. Finn instor enn frayer dan pei la. Mem larestasion de Ramgoolam. Sa fason ki finn fer li de spektak, finn rann li spektakiler. Ki boug la koupab, pa koupab, sa se lakour ki pou deside, se bann instans ki pou deside. Me selman le spin ki finn ena. Dayer, lot zour la, mo'nn koz lor Best Construct. E nou trouve par laswit kisannla inn gagn kontra. E kan nou al gete konbien sa bann konpagni la ena det opre de bann labank piblik, bann labank kot Leta ena aksion. Zot pou etone. E sa frayer la, zordi, li vinn pli gran parski enn overnight, enn dimoun kapav fer so biznes. Ou kapav trouv bann lotorite vinn asiz lor dimoun la. Ou kapav trouv enn persekision extraordiner. E mo kone ki mo pe dir, pa koz persekision, hein. Sa, si ou pena fiel, hein, e si ou pena enn latitid, kouma dir, non, seki to anvi fer, mo pou mars ar twa, mwa. Boukou dimoun kourbe. Boukou dimoun, zordi, inn vini al rod enn bout ar gouvernman la. Zis, li pou pa sibir sa represion la. E li enorm, li enorm. Jan, to pe koz reprezay, represion, mo kone, mo osi mo'nn pas ladan. Mo'nn pas ladan depi lane dernier. Move dimal. To kone, mwa, mo enn Sinwa nef dan politik. Mo'nn fek rant ladan, dan lasos la, depi 2018. Wi. Avan, mo pa kone si mo apel mwa apolitik ou whatever, mo pa ti interese ek sa, kouma la, mo pa swiv. Me lane dernier, mo'nn gagn move dimal, mo pe koz sa, move dimal. Donk, mem si mo'nn aret travay dan mo prop lantrepriz, ki mo'nn les mo lantrepriz avek enn lot dimoun pou zere, be, mo pou koz sa dan kelke semenn. Me mo pe koz sa, vre move dimal. Donk la, swa to ena fiel, to dir, "Get sa, Dave, to'nn ouver to lagel, nou koumans koze, ok? Ou sinon, be, ferm li, ou sinon, to reouver li 10 fwa plis." Me mo'nn desid ouver li 10 fwa plis. Right? Resaman, mo partaz ek twa, kot mo biro ete telman ki zot inn fer dimal, enn manier koze, kot bizin lisansie, ena boukou lisansiman, et cetera. Sif dafer, zot inn tay kareman par 60 poursan. Mo'nn mont an plas enn proze restoran. Kot mo ete, se dan enn dead end, lari la fini la mem la, to pa kapav al plis ki sa. Ok, be, minisipalite inn refiz permi, gagn 2 semenn. Parski li pe dir ki, ok, mo fer enn restoran, sa pou kre trafik dan lari North Road. Mo bizin al pey avoka, aster la, boukou kouyon dan lakour, ala mi twa al roule. Non-stop, me mo pou vinn lor la dan kelke semenn, parski bann latet ki nou ena azordi o pouvwar, sorry, enn moman done, bizin tir zot manze. Mo pa kone ki manier, mo pa pe koz lavi, me antouka, kont lor mwa, mo pou ouver lagel 10 fwa plis aster. Misie Ken, ou kone ki mo pe koze, si ou pe tann. Li pa posib, li inimazinab, pa kapav les sa pase. Mo les twa kontinie. Zisteman, gramatin, mo pe trouv enn zafer interesan dan Quatre Bornes, Dave, mo pe koz permi, enn ti side story, hein. Me si minisipalite pe exiz ki tou sa bann biznes la ena parking, ena lespas devan zot komers, e la li pran beton, li met devan zot. E ki validite tou sa bann kriter ki li demande dan so permi? Non, me selman, se pa zis sa. E sa, ou kone, ena de reaksion. Lezot dimoun dan plas kapav dir, "Arete, mo finans parti la trankil, mo finans sa politisien la, li donn mwa tou mo permi trankil, mo." E se sa reaksion ki mazorite dimoun fer. To kone, zame mo'nn donn 1 roupi dan mo lavi pou gagn enn kontra, ke li piblik ou prive. Ok, me pa zordi ki mo dir mo pou sanz mo bor. Wi. Non, get sa, ki sou Parti Travayis ki inn kraze. Right? Mem mo get sa antan ki dan kapital, right? Ou pa ti pe gagn piblisite ar gouvernman, bien ki zordi ena bann chatwa vinn dir, kouma dir, nou avan Parti Travayis, nou ti pe gagne, zame. Gouvernman pa ti pe donn piblisite. Nou gagn kraze sou sa gouvernman la. Nou gagn tou kalite menas, e zame nou sede. Zame, zame, zame. E pa zis mwa personelman, me tou dimoun ki travay dan konpagni la ki sibir bann. Me se enn de bann rezon ki fer boukou bann antreprener zordi, letan mo taler la, mo dir ki zour rezilta eleksion 2014, ou mem sa zour ki MBC pe montre zimaz lakaz Ramgoolam, kot pe tir kof. Si ti al lezot plas dan Vacoas sa zour la, nou gagn de fwa, trwa fwa plis. Mo zis partaz ek zot, bann kamarad, mo zis pe poz enn dernie kestion la. Dapre zot, eski eleksion 2019 inn kokin? Wi, non, pena lopinion, li bien sinp. Me sa kontinie, nou wrap up dan la. Wi. Ena kestion? Me Rachna, to par la la? Donk, mo pa kone si, mo kone Rachna inpe bizi zordi tanto. Donk, mwa, mo pa swiv lor Facebook direkteman. E, me mo partaz ek bann kamarad. Me enn zafer, nou pe koz, kan nou pe koz sa bann lider la. Mo pa konpran kifer zot insiste pou ki ena enn lalwa pou zot ouver zot liv kont. Zot ouver zot? Zot liv kont. Boukou ti dir sa dernie fwa. Kan ti amenn bann propozision, dir, met lalwa la, lerla nou pou vini. Me ki anpes zot zordi? Eski bizin enn lalwa pou zot vini, zot dir, gete, ala nou liv, ala komie kas nou gagne ar tel konpagni, depi tel lane, moun kone, hein, latet zot lame prop. Ki bann konpagni ki soutenir zot? Fos travay, ki bann konpagni ki soutenir zot? Ki bann dimoun, e lezitim, bann dimoun la gagn finans zot. Bien sûr. Me vini, vinn dir, alor, ou met enn lalwa pou sa. Exactement. Mo partaz ek twa, Rajan, get sa, to ti pe koz o nivo 100% Citoyen. 100% Citoyen, li anrezistre antan ki enn konpagni. Ok? Resaman, enn konpagni ki pa pou fer profi, ki pa pey dividann, parski li existe sa, li koumsa. Ti ena de swa, swa nou fer li lor enn asosiasion, me ou sinon enn not for profit company, kot tou so bann kont bizin odite, tou seki li gagne ki rantre, tou seki sorti bizin odite, whatever. Donk, lane prosenn, nou pou fer la premie lane kot, ok, lakonpagni pou met tou zafer piblik, anfet. Wi, sa pa aranz zot, bann parti la. Mo to dir to mem, selman bann kas la, bann lider, pa forseman tre zoli osi. Wi. Enn dernie mo de la fin? Non, mo lapel se a bann dimoun ki pe ekout nou aster la, ou ki pou get video la apre. Boukou bann dimoun dan diaspora, mo kone zot pran bann pozision, zot pe met bann lide, zot pe ekout nou. Tou, mwa, mo dir zot, se dimoun ki fer lalwa. Se pa lalwa ki fer dimoun. Nou kapav reflesi, gargariz avek bann slogan, avek bann gran lide, lezot pei, tousa, ki met enn sistem. Me si dimoun la, dan so latet, li konpran, li fourb, li kontan tine traver. Yer, mo ti met enn comment lor deba la, mo ti explik enn zafer. Enn zanfan, zordi pou li al lekol, pou li gagn bon lekol, ena paran pe bizin fos ladres, pe bizin, kouma dir, al bat lakol, pe bizin glis enn ti lanvlop. E se sa rasinn, imazinn zot si dan lekol primer, pran dan pers, nou pe rant enn sistem parey. Ena enn zafer, mo rapel, letan mo garson pas siziem, li premie batch PSAC. Li ti gagn lekol, anfin, rod gagn lekol Sintespri, pre la. Letan pe al met, pe al fer anrezistreman, pe debout dan lake, enn dimoun devan li, li demann dan loto, li dan lake touzour. Dimoun la pe dir li pey tan, ena captation fee. Right? Li dir, "Papa, to dir mwa bizin pas lexame pou gagn bon kolez." Right? Li gagn 5 A partou, hein. E to kone ki kolez li gagne? SSS La Gaulette. E mo res poze. Right? Mo dir li, li dir mwa koumsa, "Be to dir pas lexame pou gagn bon kolez, la pe dir bizin peye." Sa zour la, mo avoy Prezidan Gat enn mesaz. Mo dir li, mo garson poz mwa enn kestion, mo pa kapav reponn sa, mwa, repons la ou ki ena. Mo rant lakaz, 8 er aswar zordi, mo pe ki mo donn li enn repons. 8 er pil, li telefonn mwa. Right? Mo resevwar le mesaz, e ki li, si li tann bann zafer parey, ki dan bann kolez profesionel ki ena, biensir ena bann siez rezerve, me kanmem ena bann siez ki dimoun gagn lor merit. Right? E ki aster nou bizin al peye. Si ti enn kolez 100% prive, kot ti pe pran bann captation fee, kouma li ete dan lezot pei, pena problem. Me si li gagn lamone piblik, lamone Leta, la, ena problem. La, mo donn de lexanp, enn lekol primer, enn dan kolez. Si sa mindset ki kouma dir tou zafer nou bizin peye, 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 peye. Right. Dime li vinn otomatik ki nou bizin pran kas, nou gagn politisien la pou tir kas ar li, oubien nou bizin peye pou gagn travay, nou peye pou gagn lisans, nou peye. Lakoripsion, li ankre dan latet boukou dimoun. E se sa ki nou bizin devide dan latet. Se zot ki bizin pran konsians e se zot ki pou deside eski nou pou kontigne. Parski nou kapav fer deba lor deba lor deba. Me lasolision, li avek sak dimoun, sak sitwayin. Mersi. Mersi, Rajen. Mo terminn lor de mo. Enn, se Misie Kistnen inn disparet par rapor a finansman parti politik ek seki tourn otour. Enn. Donk, pou bann, kouma dir zot, bann tiatwa ki rod otour, be, bizin fer atansion. E mo terminn lor enn lot pwin. Be, demin zedi, mo pou ena enn lot invite. Nou pou koz lor reform elektoral e dekoupaz bann sirkonskripsion, et cetera. E Rama Sithanen pou koz avek nou, pou explik nou so bann propozision. Donk, zot kapav poz zot kestion. Mo espere Rachna kapav liber li demin pou pran bann kestion bann sitwayin. Ou pe koz Kistnen, enn ti zistwar, an pasan, pou termine, lor la de. Enn temwagnaz ki mo'nn gagne dan enn fami de, tre pros. Kistnen ti ena bann det. Tou dimoun kone dayer, finn devwal sa dan lanket zidisier. Enn so fami la ti zwenn li alepok eleksion. Li ti sarye par bal larzan. Par bal, mem dan bal goni, hein, larzan. Fami la ti dir li, be Kasta, be to ena enn ta det. Tigit ladan. To pran tigit ladan, to partaze. Li dir non. Sa, mo lwayal dan mo travay. Ay, mo sinser dan mo travay, akoz sa, non, bann la, sa ma konfians, to demann sa. Alor, sa se enn mesaz a tou bann tiatwa, bann azan, bann dimoun ki krwar zot bann intousab. Ay. Parski ena dimoun resaman, li ti dir, dernie fwa nou donn de, sa kou la nou pou donn sink. Ay, nou pou regagn eleksion. Pa bliye ki'nn ariv Kistnen. E sa pa ariv zis a Kistnen. Sur ce, bann kamarad, be, petet avan, mo partaz zot bann rezilta, mo get enn kout si mo gete ki manier gagn sa bann zafer la, ki manier trouv enn rezilta, mo seye tcheke, premie fwa mo pe seye sa zafer la, la. Donk, aye la, premie kestion ki ti ena, dapre zot, eski model finansman aktiel par le prive li korek? Non, a 95%. Donk, deziem kestion, ti enn kandida, enn parti pa kapav depans plis ki 150 000, eski parti bizin, le parti napa de limit, ki bizin fer? Donk, 83%, limit depans di parti plis deklarasion obligatwar. Donk, trwaziem kestion, sete si bann parti politik bizin anrezistre kouma enn antite legal ek odit zot kont, avek ki zot bizin anrezistre? Be, 33%, Registrar of Association, 33%, Registrar of Companies, antan ki non-profit, 33%, Electoral Supervisory Commission. Hein? Pli ekitab ki sa, pena, mo krwar, Rajen. Donk, lot kestion, sete, eski Leta bizin finans bann parti politik pou eleksion, mem parsielman? Non, a 74%. Donk, wi, a 16%. Sinkiem kestion. Sinkiem kestion. Mwa, mo enn roder bout, period eleksion, djal sa pou mwa. Apre, mo res apandan pandan 5 an. Donk, mo enn sitwayin onet, mo konpran meritokrasi, mo ena valer, 75%. 8% dir, mo kontan sa, mo ni sa monte. 8% dir, mo'nn plin done, mo rezis lor koltar. 8% dir, mo pa anvi fini kouma Kistnen. E dernie kestion, sete, dapre zot, eski eleksion 2019 inn kokin? Ouf. 100% dir wi, nonb votan 35%. Donk, lor bann lezot, li tourn apepre, mo gagn linpresion sa la dimoun pe per pou reponn, hein. Lezot, nou kapav dir enn mwayenn de 80, 95, 75 a 85, vwala. Vwala. Nou demande si pou met pourswit kriminel kont bann politisien ki pa respekte zot angazman. Ah, nou razout sa pou lot kout. Wi. Ale, ale, mo kamarad. Ale, bien kontan. Ale, à bientôt. Bye. Ale, bye bye. Bye.